Lai Siangtho a phen nuam na om uh leh, Rom a lian 8 a neu 13na sim ni in ah, den ciangin ah a banban in ah sutsuk ding hi hang. Na pumpi uh deihna zui-in na gamtat uh leh na si ding uh a, ahi zongin Kha Siangtho huhna tawh na mawh gamtatna uh na sihsak uh leh na nungta ding uh hi. Pasian in i Lai Siangtho sim i tanciat a ding thupha hong hisak ta hen. Tuzan i thulu ding pen Zomi sungah Pasian nasem dingin kong kipiakkhiat ciangin ka lungtang hong lo mahmah, hong khoih kha mun mahmah, Pasian kiangah khitui luang liangin ah thu ngenin ah, bang hangin ah ko hih bangin om ka hi uh hiam, hong hilh in Topa aw ci-in ah Pasian tawh ka kilaina ci-in ah, ko Lamka lamah bel Pasian tawh ka kibuanna uh, Jacob le Pasian tawh kibuan ci-in gen in ah, sanggampa Cin Bawi in kibuan na cih ciang ko kibuan ka zat dan uh a tuam hi, kilai ci-in hong ci-in ah, Pasian tawh kilai cih ding lah lai ngam lian lo ding ka hih ciang, kibuan ka cih ciang wrestling lam ka gen nopna hi ei maw. In ah rape lam hi lo in ah, Pasian tawh kibuan in ah, khitui luang in ah, Topa bang hi ding hiam ci-in ah, ka ngetnget ciangin ah Topa in ah laibu ka sim ding zong hong pia in, a kammal tungtawn panin zong hong hopih in ah, tua teng panin ah ka gelhkhiat sermon khat, kei lungtang hong deng kha mahmah sermon khat tuzan hong gen ding ka hih manin ah, limtak na kithawi kholh ding uh, na thungaihsutna lukhute uh na na khuk ding uh zong hong ngen nuam ing ei maw. India lamah bang pawlpi khat in ah, nupi hon in ah, thu ngen in ah, khangno nungak khat bang siklum kha maw. Dawi hawlkhiat sawm bangin a hawlkhiat sawm in ah siklum kha. A thungetsak pen a sia hi lo. Kha Siangtho nasepna a sia hi lo. Ahi zongin ah Pasian kammal tawh i kimakaihsak loh ciang dawimangpa zong hong kitaklah nuam ahih man, Pasian mindaisak kha thei maw. Tua ahih manin ah 100% Lai Siangtho, 100% Kha Siangtho, 50 50 hi lo. A nih in ah 100% ding hi ci-in ah zan nitakin ah tha i kipia a. Tua i gen laitakin ah tuni i sermon ding ka gelh kik laitakin ah, tuzan a ding gelh kik in ka om laitak ka lungsim ah hong suak mahmah pen, Billy Graham pen hong minthan cil, ci ni, hong minthan cil kuam lakin ah England va zin in ah, cialpi va bawl in ah, a cialpi panin ah siavuan, zuhai mahmah, ei lam hi leh zungol vei i ci. Ahi hang lah siavuan lah ahi khat hong piangthak ahi ve. Hong piangthak in ah, a zu lah ngawl takpi. Kum nih bang ngawl khin ta, ahi hang a lawmten um thei nai lo. Um thei nai lo in ah, a lawmpa khat ni khat hong pai in ah tua pa kiangah, tua siavuanpa kiangah limtakin hong gen in, a takpi hong gen in, nang bel ka pianthak manin a ngawl hi teh ci teh. Ahi zongin ah ei tua i mi atna khan sungah, inndei sungah lut dingin ah, mi va at dingin ah, i at pen atkhial in ah si leh maw. Siavuanten mi khawng at uh ciang atkhial le uh pen amau le amau kimawhsak in a lungtang uh pawlah kei dan uh ahi ve. I at pen atkhial in ah, i at mipa si leh nang na khan ah na pai kik ciangin ah, heh taktak i ngei cin na sabuai na tup ciang, na tupsuk lian leh laidal khat pen hong kithehkhia in, a nuai-ah nidanga na zudawn bang na koihsa khat san kiukeu mu lecin, tua na thangpaih mahmah laitak dawn loin om ding na hiam, hong gen in ci. Nidanga pen mi khawng atkhial le uh thangpai lua un, a zuthawl mah man pahpah dan uh ahi ve. Tua cih leh nang bek om inla maw, kuamah dangin hong mu lo ding, nang bekbek tua na sabuai-ah nang tawh tua zu bek om hi lecin dawn lo takpi ding na hiam ci a lawmpan pen a sit nuam luai ta ve. A cih leh tua siavuan pan a dawnna thupi ka sak. Na gen khempeuh man hi. Tua bang tuak leng kei bek om hi leng dawn kik kha mah ning. Ahi zongin nang na theih loh khat pen ka pianthak ni, Jesu kiang ka nuntakna ka piak ni pan kei bek om ngei nawn lo, Kha Siangtho in hong ompih tawntung ahih manin a dawn lo ding hing ci maw. Pasian a neite pen ei bek ki-om ngei lo hi ve aw. Topan hong ompih tawntung ahih man ei bek a om cih pen om thei nawn lo. Lot tawh kisai Judah-te khat in ah tangthu phuahtawm khat na gelh in ah, a heng tua a tangthu phuahtawm pen hoih mahmah. Lot pen Sodom le Gomorrah sungah hong vak in ah, hong pai in ah, nisim a kiko, kisik un, tua bangin gamta kei un, tua bangin na hih uh leh Pasian hehna na tungah hong tung ding hi. Na nuntakna uh Pasian in hong khel thei hi. Kihei kik un ci a, kiko ni lo ci e. Tua Judah pa in ah maw, amah tangthu phuahtawm pen ah kiko ni lo in ah, va tangko ni lo in ah, kuaman lah a Lot um lo. A tawptawpna mi khat hong pai in, Lot aw, nang tua bangah na kiko ni lo. A kuamah lah kikhek lo a, a kum a kum a kiko ta ci-in ah, dai ta dih ve a cih leh, Lot in ah, kei mi kikhek nadingah kiko hi lo. A hang ka kikoko pen no kong sut loh nadingah kei a kikoko hi ing ci. Na telsiam uh hia? Pasian kammal in ah hong khel thei, hong puah thei ahih lam khawng, i nuntakna khel thei, i tangthu khel thei ahih lam khawng, tangkoko lecin midang in a um kei zong a, a um lote bangah nang om lo dingin aman nang hong na khel toto ding ahi. Tua ahih man midang in hong uppih kei zongin ah nang Pasian kammal len kip lecin Pasian in nang gualzosak veve ding hi maw. In, tua ahih man midang adingin na kiko kei zong nang adingin na kikoko kul ahi ve. Na kiang ua tek na len unla, tuzan nang ading ahi maw thu kigen na ci pak vo. I kiangate ding hoih ngai kha de, C.S. Lewis kici, Oxford University a professor minthang mahmah pan a Screwtape Letters ci-in ah, aman dawi senior khat le dawi junior khat kihona laibu gelh e aman. Dawi junior pen in mi khat va khem sawm, a hang khem zo lo. A senior pen kiang hong pai, bang hang khem zo lo na hia ci leh, aman nisim in ah laibu khat phen in ah, i galpa laibu phen in tua a sim ciangin ah ken khem zo lo ci, Lai Siangtho sim a cihna hi ve. Tua cih leh a senior pa nang bangci khawlsak sawm a cih leh, ken a lai sim pen khawlsak sawm, a sim nuam nawn lo ding a lungsim zawh sawm ci. Tua a cih ciang a senior pan tua bang mite pawl tua dan tawh zawh ding hi lo. Kawl ngian zangin, ka phuahtawm ahi maw tua pen bel, ka phuahtawm hi. Gulpi in Kawl ngian zangin Adam le Eva a khem ciangin cih zong om sa mai ciang maw. Ina. Tua bang ding hi lo, tua bangte pen ngian na zat kul ci-in ah. Bang ngian maw cih leh, a lai sim pen khawlsak sawm lo dingin, ahi hang a sim ciangin ah, ama dinga simsak lo dingin, hih ka simna hoih taktak ei, tua nu kiang gen ning, tua pa kiang gen ning, tua theisak ning ci-in simsak lecin, midang ading vive a sim dingin, ama dingin sim nawn lo ding ei ci, amah keu dingin, aman nuntakpih lo dingin khem zo ding hi teh ci. Siate topak ni, sermon ding bek a Lai Siangtho i sim leh kikeu ahi maw. Mipite zong i nu i pa i vengte a ding bek a sermon i ngaih leh kikeu ahi maw. Mi pawlkhat pen amau Pasian thugen ngai-in, na khoih taktak ei tuzan thugen, tua in za le deihsak tak hi veng ci. Topa'n nang hi takah hong tutsak le nang zak ding a deih man hi in maw. Tuate zak ding deih le Pasian in kai lengleng dingin tusak ding ahi ve. Tua hi ciang na kiangah tek na len unla, a kaih lengleng pawl hi kha hang ei, na kici vawle. 1700 kim in ah John Wesley kici pa hong khang. Amah hong khang ma-in ah England gam pen siatna tawh kidim lua mahmah ta ahih manin ah, lampi nawl ah nungak tangval lumkhawm nangawn pen phamawhsa nawn lo ahi ve. A man khawng, a lim khawng ah zong suai lai uh. Nungak tangval lampi kiang a lumkhawm zong phamawhsa nawn lo. John Wesley pen hong khang in ah, hong khan ciang a, Pasian thu hong tangko in ah, Pasian thu hong gen ciang England gam pen nak khek lua mahmah. Nak khek lua mahmah ahih ciang a, ni khat England gam kikhek lua ta, kumpite in ah tua Achilles kici, Greek-te galhangpa, Greek-te tangthu a galhangpa, tuapa man pen, tuapa lim pen khuapi laizang a koih dingin ah a bawl uh ciangin ah, a pasal zammawh pen, tua suang tawh kibawltawm pasal zammawh pen dawksak uh ahih man mipi in mu zo nawn loin sanda hong pia uh ahi ve. A zammawh sel un ci a. A tuma kum 50 lai-a lampi kianga lupkhop phamawh sa loten milim khat a guaktang mu zo nawn lo. Tua zah England gam Pasian in khel zen mawk hi ve aw. Mi khat thugenna hanga. Tua bek hi lo in ah, piantit gamah khantohna hong om ding ciangin ah, a hau tawh a zawng kideidanna beisak ding cin khantohna, tua nitum gam khantohna hong om ding ciang kithat gawp uh ahi ve. A England gamah khantohna om ding ciang sisan naisan luang loin khantohna omna pen John Wesley i Pasian thugenna hang hi ci. Denin sandah pia hong ci veng in ah, Kawlpau a thei lote din kiphin uh ka cihna hi maw. In ah, Kawlpau ka tamzat luat leh hong maisak un la. Hong suak ziauziau mawk in. Nui mawk kei ve vua bang. In ah, tua pen ken lamdang sa lua in ah, hih pan a thugen bang hi peuhmah ding a leh, bang hang hiam cih leh ka Zo mipihte in a kisap hih pa thugen hi ding hi. Ka nuntakna uh a kikhel theih loh cin ken hih pa sermon tul tampi sim gawp ka hi ve. A tangthu hi ta leh, a laibute hi ta leh simsak, a sermonte simsak. In a sermonte ka sim leh, aman zong Pasian hehpihna mah hi ve aw na tangko. Tua ciang lamdang sa. John Wesley in Pasian hehpihna mah tangko in Lai Siangtho bulphuh a, England gam kikhek in. Zomite in zong Pasian hehpihna mah kikhek in, la kikhek mel lo in, lamdang sa e ken. A bangci hi ding cin Pasian kiangah, Topa, where does the problem lies? Topa, koi laitak lian hiam ka buaina uh ci a kei thu ngenngen ka hi ve hun khat laiteng. Tuma kum 5 lai khawng thu ngenngen. Tua zawh ciang John Calvin kici, khangno, naupang ci ka hi in ah, ka theihkhelh kei leh kum 28 ahi in ah, Christian Institute ci in ah laibu hoih mahmah gelh in ah, nitum gam pawlpite khek ahi ve tua in zong, tua Presbyterian pawlpi i cih hong paikhiatna maw, tua bupi a gelh in ah theology tampi mi huzak. Tuapa zong hong khang in ah, tuapa hong khan ma-a Geneva khuapi pen in ah a khuapi thulu ding a, Post tenebras paro lucem ci in ah, khuamial khit ciangin ah khuavak om ding i lamen hi ci in ah Geneva khuapi in ah thulu nei ahi ve. Ahi hangah hih John Calvin kicipa hong khang in ah Pasian thu hong gen in, Geneva Pasian thu hong tangko ciangah, pawlpi khawngah hong kizat ciangah a thulu hong khek un ah bang hong gen uh hiam cih leh Post tenebras lux ci hong khek uh. Khuamial om khit ciang khuavak hong tung ta ci. Khuamial om khit ciang khuavak hong tung ding lamen hang cih pan hong tung ta ci hong khek mawk uh hi ve. In Geneva khuapi pen neih le lam hi ta leh, leitung nopsakna hi ta leh hong khangto in ah, ken tua ciangah lamdang sa lua in, hih pan bang thu gen ahi tam ci ka sim kik leuleu leh hehpihna mah na gen. Ahi hangah lah tua amau gen hehpihna in amau mite lakah effect a khel dan a, ei mite hehpihna gen in ah ei hong khel lo cih ka muh ciang dah kik leuleu ka hi ve. Tua bek hi lo a, kei ka pianthak cil in ah kum 5 sung khawng inn lam ciah lo in ah Bangalore ah om in ah, Khristian hi ngei hi lo, Hindu pana Khristian hong suak maw. Pasian um lo pana Pasian um hong suak in ah, Khristian hong suah man uh a inn pana kihawlkhia vive khawng tawh Pasian phatkhawm. Ei pau a kikhopna zong pen kum 5 sungah nih vei khawng bek kikhawm kha in, Mangpau vive a Pasian kiphat in ah, Korea pan missionary te, America pan missionary te khawng tawh kithuah in ah, tua ciang khangkhia to, ka mentor kei hong pan, hong pattah pa, tuni dong in ah ka thu khat peuhpeuh ka kikuppih pa Elgin Bogie te khawng zong pen amau Pasian it mahmah in ah, tua bangah a nungta to. Tuate pen teek khiukheu te khawng in zong na piangthak baih zaw leng ut tak ing ei. Ka pianthakna a sawt tektek le Topa hoih lua ahih manin ah, Topa itna in hong zel tektek, Topa khum tektek khawng ci uh hi. Putek miumiau khawng in ah, ka khangno zawk deuh lai na piangthak baih zaw deuh leng Topa ding na tam sem zaw lai dingin, Topa itna tua thuk tel zaw lai ding ci-in ah Topa ding amau teek khiukheu khawng lawp uh hi. Kei tua bang lakah va khangkhia ka hih ciang ka Khristian nuntakna inn lam kong pai cianga lamdang sa lua. Bang hang hiam cih leh inn lam a te pen in ah khatvei bang thu ka gen vanvan leh upa khat hong dingto in ah, Khamkhualte pawl, Ei zong amau dan in ah i pianthak cil lawp pha mahmah, tun bel ka pianthak sawt ta in a lawp zo nawn lo ka hi ve ci mawk e. Kei kithuahpihpih piangthak taktak ka theihte lah Topa tawh a kalsuan uh a sawt tektek le lawp tektek. Topa na mu baih leng khawng ci un ah, nipi nisim a ka lasak uh bang tua lai-a ka cimtak man liang tun ka ngaih kik zezen pen, the longer I serve him, the sweeter he grows, e maw. Amah na sawt ka sep semsem le a vah khum tektek. The more that I love him, more love he bestows. Amah ka it tektek le hong itna in kei hong zel tektek ci khawng a, min la phuak in ah, ei a te pen ka pianthakna sawt lua lawp nawn lo ci khawng hi mawk e. Ken tua pen lamdang sa ka hi ve ei mi sungah. Mundang a mu ngei lo ka hi ve tua takpi a. Peter te khawng Topa Jesu zuih ding hong kipat cil uh, puk lemlum, tukun khawng nei hang thokik un a sih ding ciang bang a, Topa it lua mahmah tai ciang singlamteh a kilh dek uh leh ka Topa sih ding bang, sih bangin si ding kilawm keng, hong lehkhai un ci liang e. Mi a pen Topa it to hiaihiai, it to hiaihiai, it toto, siangtho toto in, ei a pen lui taneu khan a khang vatvat in kang suk in hi ci suk e. Kem om ciang ciu ci to in ah, a kum kik kem om ding kuan ciang ciu ci suk in ah, tua tua ciang ciu ci to leuleu. Mi a lah hi dan damdam, kah to hiathiat, kesuk ngei lo, kah to to, kah to to in ah van dawn tung uh hi. Topa ko bang hang tua ci thei lo ci a, ken khitui tampi tawh Topa na buan ka hi. Topa ko ka tua cih theih nading uh nang ko a ding bang hong hihsak ding. Tua bek hi lo in ah hiah ka laibu panin a khat hong sim leng. 1517 ma dong pen Sente pen nitum gamte sang hau zaw, tembaw gol zaw, thau hoih zaw ahi ve. Zong lawhcing zaw. Ang 1517 khit pan Sente ung kia in ah nitum gam pen ung hau zaw, nuam ung sa zaw, belhtak ung suak zaw mawk. A Sente mahmah zong tampi nitum gam a pai maw. Nitum gamte China sangin a zawng le a thanem zaw kim lai, thakhat thu in hong khangto le thahat zaw uh hiam? Bang thusim om hiam ci-in thukanna hong nei uh hi. A cilin Europe-te in galvan hoihzaw hong neihna uh hang hi ci uh hi. Ahi zongin ahi lo zia hong theikhia uh hi. Tua khit ciangin gam ki-ukna hoihzaw a neihna uh hang hi ci uh a, ahi zongin ahi lo zia hong theikhia leuleu uh hi. Tua ciangin a thukzaw in hong kan leuleu uh a, a sum le pai saizia, economic system, a sipuai uh hang hi hong ci leuleu uh hi. Ahi zongin ahi lo lam theikhia veve uh hi. Tu-in kum 20 khit ciangin tua teng hi lo zaw in Europe-te in Khristian biakna a neihna uh hang hi cih hong theikhia uh hi, ci-in tangthu kan Niall Ferguson in a laibu Civilization tawpkuan lamah na gelh hi ci ka hi ve. Ang ken tua pen behlap in a, a takpi in bel Khristian biakna hang bek hi loin nitum gam Khristian pawlpi puahphatna Protestant Reformation hang hi ci. Bang hanga tua behlap ka hiam cih leh 1717 ma dong pen nitum gamte Khristian hi veve uh ahi ve. Khristian pawlpi om veve ahi ve. Ahi hang Martin Luther ten Khristian pawlpi hong puahphat ciang thakhat ang khangto zo hi. In tua a puahphat kuama a sermon-te uh ko zong hong puahpha uh Topa ci a ken tuate kaikhawm in tuzan no kiang hong gen sawm ka hi ve. Na kithawi kei zong uh a AK-47 pian khat tawh hong kap ding ka hi maw tuzan. Na kithawi pha mahmah vaw. Tuzan i thulu dingin ah i hong telkhiat pen leitung a khel Pasian hehpihna cih gen sawm hi hang ei maw. Hehpihna telkhial nam nih hong gen ning ei. Na kilimtak, na kithawi unla, midang na ngaihsun kei unla, no na kingaihsun unla, na telkhial uh hiam? Lai Siangtho tawh sut ding ih man na ngaihsun un maw. A nam masa pen dingin ah, Mikang kam in ah legalist kici maw. Legalist kici in ah, a next slide a pai ni mawte. Legalist kici in ah, legalist hong ci pak ua le. Legalist kicite pen in ah, min Pasian hehpihna deih kai in a ut bang uh a om hong muh ciang a, tua bang ding hi kei. Pasian hehpihna Tua bang ding hi kei. Pasian hehpihna sungah om cin ut bangbang a om ding hi kei. Gamtat zong na behlap kul uh hi ci. I telsiam hia? In, hihte pen in na en le uh cin migilo hi masa lo, sikan khawng nei mahmah ding uh ahi ve. Sikan khawng nei mahmah ding un ah, amau zong ki-uk zo mahmah ding un ah, mi zong hawmthawh baih ding uh na en le uh cin. Amau zong lah gamtat hoih ding a lunggulh na zau, amau zong gamtat hoih zo pah lel uh. Zong zui zo uh ahih cianga, amau banga zui zo lo a sakte uh pen hawmthawh pha deuh uh. I nu pawlkhat dana, inntek nupite zong na en le uh cin maw, a kizen mahmahte hanghat phadiak ding uh hi ve na en le uh cin. Na um uh hia? A hiang a thadah nitniat nu khawng i neih leh maw, hanghat khol lo lel uh ahi ve amau zong. Lupna a kibawl kei a, kuang kisawp kei zong amau zong phamawh sa lo lel uh ahih cianga. A hiang tuate khawng a hih samsam nu khat nei kha lecin, na thawh ciang na lupna bawl kei ciang, bang hang bawl lo na ci hong ko suk pah ziahziah ding ahi ve. Tua bang na thei uh hia? Maw, ina, siten zong pen sikan nei zo lua uh ahih cianga, amau zong Pasian in khek banga amau zong thei ina, amau kikhek banga mi kikhek pah lo khawm uh ciang hawmthawh pha deuh uh. Khauh linlen mahmah uh hi ve hihte pen. A gitloh suma khauh hi lo ina, khauh linlen in ahih hang itna khawng na vom khol lo ding uh hi ve. Mi khawng na thuak zo khol lo ding uh. Amau lian en leng bel sikan hoih mahmah, mi hoih mahmah uh ahang, midang tungah hehpihna khawng lak zo khol lo. Tua bang na tuak ngei uh hia? Kei ka pianthak ma pianthak ka ut lohna khat pen, piangthakte ka muh ciang a nuntakna uh nop tuaksa lo lua ka hi ve. Tuzan ka pheituam kong zep lut pong mawk ahi maw, siapa zan ni hoih lua ahih cianga a dem bawl dan pian khat a. Ka lawmpa khat uh pen a pianthak ma ciamnuih bawl leng lei bang sulian a ci kei ahi ve. Lei khawng a tuan lian a a nui pen hong piangthak le ciamnuih bawl leng zong nui ngam nawn lo. Khawng peuh ci. Nui kician thei nawn lo. Lai Siangtho la piangthakte nui lo ding cih la om sam lo. Amah ciamnuih bawl leng zong nidang a hai lomlom khawng a ci pen. Khawng ci kei. Biakinn khawng pai latlat un. A kiang khawng a kun pawn hang hai khat bang om leh. Ci pia ne maw. Mi hawmthawh baih phadiak un, amau zong lah kihilen lansak lua uh ahih cianga hong hip lo e. A nuntakna uh en leng nop tuak lo hi le kilawm, lenlon cih dinga hoih pian uh ahi ve. A bang cihna le cih dinga hoih pian hi. Tuate pen legalist kici e maw. Ahi hang leitung lam khawng zong lawhcing thei mahmah uh ahi ve maw. Sikan nei uh ahih cianga. Leitung a lawhcinna ut uh le maw, a kisam penpen khatna sikan hi ziau ei. Sikan kician nei le uh cin lawhcing ding hi zian. Sikan masibu, lawhcing masibu hi ziau ei maw. Kawlpau ka zat ciang nuinui pong mawk uh hi. Na sa lua ing guaite. Ina. Hihte pen ina Pasian thu deihkaih a, a ut banga gamtate hawmthawh nuam lua kisa, Pasian hehpihna kicingsa lo ina, Pasian hehpihna hong behlap a, gamtatna behlap ding hong ci kha uh hi. Telsiam mate. Tuate pen legalist kici in. Hih bang na om uh le maw, na en le uh cin, na inn sung uh a sihna maw, natna maw, haksatna maw hong tun ciang maw, Pasian tungah khasia ding na hi ve uh. Bang hang hiam cih leh nang pen Pasian hehpihna pen na gamtat hoihna tawh Pasian maipha ngah zo kisa na hih cianga, nang gamtat hoih gegupi, a gamtat hoih gigepi, na inn sungah haksatna hong tung, Topa bang ci. Tawh Pasian bang dong Topa ding na hi ve uh. Bang hang hiam cih leh nang na hoihna tawh Pasian in maipha mu ding kisa kha. Kei den a dante hi keng na cih uh hang maw, haksatna tuaktak na tuah uh ciang Pasian a dinga sumpi kipia a, siate kizin tun a, tua ci, tua ci, tua ci kihih a, bang hang Topa'n hih bang tuaksak ai tam ci-a na khasiat uh leh maw, na hoihna uh tawh Pasian maipha a muh sawm hi gige na hi ve uh. Den a legalist i cihte pen a hoihna uh tawh Pasian maipha tang kisate ahi ve uh. Telsiam maw? Tua ciang gamtat hoih behlap ding ci. Hihte pen a sungtawng taktak en leng maw, thu nih om hi. Khatna, Jesu hong kipiakkhiatna, hong sihna, hong hotkhiatna, a hehpihna hun sa lo a, no gamtat behlap sawm na hi ve vong. Online a mi khat in bel ka thugen telsiam lo lua kisa, hehpihna tawh gamtat behlap pawl a ngawh in ah, tel kei si cia maw ci ka in ah, Jesu hun sa lo hi ten. Jesu plus ei sikan maw? Jesu le ei gamtat hoih gawm nuam uh hi ve hi legalist ten ah. Tua bang lote na lungdam lua pah kei un aw, no hun zong hong tung ding ahi maw den ciang. Pasian hehpihna telkhial khatna, Jesu hun sa lo. Bek lo in ah, Pasian pen a taktak a ei a ding a hoih khin sa lo ahi ve hi ten. Hoih khin taktak lo ahih man i gamtat hoih tawh mai biak kul, tua hi leh aman thupha hong pia ding cih lam a pai ahi ve hi pen. Pasian hoih khin a sak taktak loh man uh ahi ve. I hihna bang a Pasian hong it a sak loh man uh a, a gamtat hoih uh tawh Pasian mai biak sawm uh ahi. Tua ciang a kician lel hia nu le pate, ute naute, lungdam. Ahi zong na lungdam lua pah kei aw, a nihna hehpihna telkhial teng pai ding hi. A banah antinomian kici maw, Mikang pau in antinomian hong ci uh a le. Antinomian i cih ciangin ah, tua legalist gamtatna behlap ding a cicite do sawm lua liangin, hi peuhmah lo, tua bang hi peuhmah lo. Pasian hehpihna na kicin lua. Pasian in Jesu pai le ta hong gen ahih ciang na hoih lohna peuhmah mu nawn lo. Tua ahih manin ah na ut bangbang in na gamta zongin ah hehpihna thupi lua hi. Amah sungah na om nak leh phamawh nawn lo hi ci. Hihte zong Lai Siangtho tawh kituak lo ahi ve. Den a legalist i cihte pen, a masate pen Rom a lian 5-na tawh kituak lo ahi ve. Rom a lian 5-na in mimawh i hih laitak Topa ei a dingin hong si hi maw? Hong tankhia a itna hong lak hi. Pasian itna, Pasian maipha i ngah theih nading i gamtat behlap kul lo a cihna zong hi pah hi ve. Hotkhiatna i ngah nading i gamtat behlap kul lo a cihna hi pah ve, Rom a lian 5 a neu 8 pan 9. Tua bek loin Efesa a lian 2 a neu 8 pan 10 in ah bang gen hiam cih leh, hehpihna le upna hang bekin hotkhiatna kingah hi. Pasian maipha, Pasian deihsakna kingah hi ci. Tua hi ciang den a a masate pen Lai Siangtho tawh kituak lo, a nihnate zong leuleu pen Lai Siangtho tawh kituak tuan lo. Hehpihna sungah om ta ahih man i ut bangbang a om thei a cihte zong Lai Siangtho tawh kituak lo leuleu. Bang hanga Sia Khawl in tua ci thei ding a le, Rom a lian 5 le Efesa 2-na sim khin lian a ci e maw? Antinomian i cih ciang den a i gente langpang sawm lua in ah, Pasian hehpihna bulphuh a gamtatna peuhmah gen nawn kei un ci leuleu ve hi ten. Hihte a hoih lohna ka theihkhiatna khat pen Lai Siangtho bek hi lo in ah, ka sanggamte uh khat kum 4 khawng nambat 4 ngawl khin pen nambat 4 hong hih kik mawk. Kei zong lunghimawh lua. Nang bang hang na khamtheih hih kik na hia ci ka va hopih leh, Pasian hehpihna sungah om ta ka hih cianga bangbang kidek kul nawn lo, Jesu pai le tang kile en le le cia phamawh lo, ka ut bangbang ka om zongin ah, Pasian zong heh lo ding, aman kei hong mu nawn lo, Jesu bek mu ci. Tua in ka lungsim hong lawng lua in, aw, hih bang khawng Zomi sungah kigengen a, i khanmawh bawk ahi ve maw, i gualzawh theih lohna ci-in ah Lai Siangtho sut ding hong kipan kik ka hi ve. A next slide pen pai leuleu ni. Hih dante maw, na theih nop uh leh hih tawh kibang e. A kician hia no tian pan. Thukham om nawn lo, zuih ding om lo, nai khat in ah tai 2000 zong tai theih ta e cihte pawl dan ahi ve. Nai khat in ah tai 60 bek, 100 bek hi nawn lo, tai 2000 tai zong phamawh kei, no law, na ut tantanin tai o, phamawh lo a ci dan. Ahi hang hihte Lai Siangtho tawh kituak lo ahi ve. Hihte na theihsiam, hihte na telsiam nadingun ah, Malayte bel hilh kul kei le uh cin kilawm hong sa pian ing in ah, zamun mahmah lel ni uh cin hihte an thugente zong lot ngah phial dingin kong um a, ei mi khempeuh in i lot ngah phial hi. Limtak hong na ngaihsak aw, hehpihna tawh tua pen. Hih bang mite in maw, Rom a lian 5-na dong pen gensiam cihtak a gensiam uh ahi ve. Roma a lian 5-na dong, Pasian in i mawhkim lai hong itna, mi mawhkim lai hong hehpih a, a hehpihna tawh hong huaina gensiam lua. Tapa taimang thu bang bel amau zah vala a sut siam om lo ding. Ken zong amau zah sut zo lo ding ka hi ve. Khatpa bang siam lua kisa. Lai Siangtho a om lo tantan zong aman thei ahih ciang a gen siam mahmah. Tapa taimang pen a vok an nampi lai mah tawh Pasian a pa kiang hong zuan a, a pa na sang hi ci. A vok an nampi mah tawh i se ve. Man mahmah hi ve. Sel nading om vel lo. I hihna bang mimawh a uihpi, i lungsim siatpi teng tawh, i lungsim kawi tung kawi nuai a kawipi teng zong mah tawh Topa in hong sang ahi ve. Ka khangnote un ah, dan a tukhawm un ah, nupi lungsim sia pawlkhat hong pai a muh ciang uh a, amau le amau kian un hi cih se ve, a cih ciang bel i thugen khel ding tua hi kei le tua lungsim kawi pen in za ding cihna hi na. Cih se lanlat ve. Mi pawlkhat pen lungsim kawi lua hi ci liang a cihna. A tua bangpi mah, a appi mah, a hoih lo, a tamkhampi mah, a angkawm a zukham, a ut bangbang a om. Lungsim uk zo lo, a kiphasak, mawhna tawh a piangpi mah Topan hong sang hi ci. Gen siam lua, gen khelhna bang bel om vet lo hi le kilawm ahi ve. Amau a khial hi masa lo, ahi hang hehpihna bukim gen lo ahi ve. Lai Siangtho pen Rom a lian 5-na tan a khawl lo. Tapa taimang pen a pan a hihna bangah a na sanna tan bek a khawl lo. A hihna bangah a san khit ciang a puantualte suahsak ahi ve. A puan luite suahsak in ah puan thak pia mate. Phanat luite suahsak in ah phanat thak pia mate. Hihte in pen a hihna bangah a kisan ciang genin a nuntakna a pan a khel pen gen nawn lo hi. Rom a lian 5-na ciang Pasian i hihna bang hong san ciang gensiam cihtak a gensiam in Rom a lian 6 i hihna bang hong sang ahih man i ut bangin om thei nawn lo hi hang a cih khawng gen nawn lo hi. Rom a lian 8 Kha Siangtho hong pia ahih man mawhna a zote hi ta hang, zo toto lai ding hi hang cih khawng gen nawn lo. Lai Siangtho pen tapa taimang a pan a sanna ciang Rom a lian 5-na ciang bek a beisak un tua pen man lo ei ve. Zomite Lai Siangtho tua tan bek a bei lo ei ve. Limtak ung ngaihsutpih uh tu zan. Dena tenah Jesu pen kicingsa lo ahih leh hiten Jesu pen amau khek thei ding a vangliansa lo ei ve. Dena ten Jesu kicingsa lo, hiten Jesu in amau khek thei ding a vangliansa lo. Dena ten Pasian hoihsa taktak lo, a maipha pen gamtat hoihna tawh ngah sawm. Hiten Pasian deihna pen hoihsa taktak lo, Pasian deihna pualamah amau ut bangin om leu leitung nuamsa zaw ding kisa uh ei ve. Pasian deihna pen nopsakna bukim om lam pen um takpi lo uh ei ve. Kisuang lah pipi a kong gen hi, ei zongin thuman gen kul ahih man i gen hi. Gamtatna behlap ding a cite la man lo. Hehpihna hang a ut bangbang om a ci theite la man lo. Bang hang hiam cih leh Titu pen i pai ma in Jude pen nong paipak dia. Hih Lai Siangtho mun bang bel tua bang siaten thugenna zang ngeingei lo ei ve, dena Jude pen nong pai leu cin. Khat zong a sermon uh Zomi sungah za nai lo kai ve. Hih Jude lina pen YouTube ah Zomi siate sermon ka ngaih theih zahzah ka ngaih hi na. Khat in zong hih Lai Siangtho bulphuh a thugen uh za nai lo kai ve. Jude lina pen ah. Jude lina pen ah bang gen hiam cih leh, na sim leu cin, mi pawlkhat pawlpi sungah hong lut sim uh a, amau mawh gamtatna a selsimna dingun Pasian hehpihna a deih bangun kai uh hi. Pasian hehpihna a deih bangun a kaihna uh tawh Topa Jesu Khrih nial uh a, hih bang mite tawntung sihna a thuak ding uh, Pasian hehna a thuak ding uh Lai Siangtho in a gensa hi a ci hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian thu a ngaihsun lo mi pawlkhat eite lakah kuamah phawk loin hong lut sim uh a, amaute mawh gamtat ngamte a selna un Pasian hehpihna thupha a lehlamin hei-in, eite in khat bekin i neih i Mangpa le i Topa hi Jesu Khrih a nial uh hi. Hih bang mite gimthuak ding thu tanglai pekin Lai Siangtho in a gensa thu ahi hi. Pasian hehpihna a deih bang uh a, a mawhna uh selna ding a heina pen uh Jesu nialna ci hi Lai Siangtho in ah. Pasian hehpihna paulapin ut bangbangin i om kha tam? Hih lai-a omte, Jesu pai le ta hong ki-en cih manin ut bangbangin na om kha uh tam? Tua bang na om uh leh hih Lai Siangtho in Pasian hehna na thuak ding uh tanglai pek pana kigensa ci hi aw. Hih lai-a Pasian hehna a kici pen leitung bek ahi lo, tawntung hehna zong a gen ahi ve. Tua ahih mawk leh gamtatna la behlap lo ding ci zel cin a, hehpihna kicing a cite lah ut bangbang a om ta leh man lo ci zel cin a, a bang pen hi mawk ding maw? Lai Siangtho in a gen na ci uh leh Lai Siangtho gen hehpihna limtakin a sutkhawm ni hi na ngai uh aw. Titu a lian 2na en ni maw? Pasian hehpihna mi khempeuh tungah hong kilak khin a, hotkhiatna mi khempeuh tungah sang un hong ci a, Pasian deih lohna bang nate tungah i cih ding hong sinsak a, hih leitungah lunggulhna hoih lote hong nial zosak hi ci. Zomite nungzau aw, hehpihna tawh na hihna bangah hong sang Pasian in hong it, hong hehpih lua mahmah ahih man na hihna bangah hong nusia lo ding ahi ve. Mawhna sungah hong mu Pasian in mawhna pualamah hong kaikhia ding ahi ve. Pasian hehpihna taktak na tan leh na hihna bangah hong sanna pen a lang hi a, na hihna bangah hong nusia lo, hong khekna pen hehpihna bukim hi ei. Hehpihna bukim tang nai lo na om uh leh, a langtan bek a lungkim na om uh leh, hong maisak uh aw, a langtan bekin vantung hong tun lo ding ahi ve. Pasian hehpihna in mi a hihna banga sangin mi puahto. Gamtatna in puah hi lo, a hehpihna in puah ahi ve. A hehpihna pen a sungah Kha Siangtho in Pasian hehpihna tawh kidawmsak, ki-ukzosak e. Mi zawng khat na kiangah om henla, va pai dingin hong hehpih lua ing, thu hong ngetsak ning va ci lecin a khiatna om lo ahi ve. Hong hehpih ing, hong pai o, ka inn uah hong om o, giah nading na neih kei leh maw, an nek ding na neih kei leh ko neih bangbang ne khawm ni ci lecin na hehpihna pen bukim ahi ve. Pasian in mimawh khelhna tawh kidim laitak hong la in ah, na hihna bang sang ing ei zong, na hihna bangin hong nusia kei ning, hong puah toto ning ei, hong puah toto ning ei ci ve Pasian in. Pasian hehpihna bukim in mi puah toto, mawhna pelhsak toto, khatvei thu in zaza siang pah kei inteh, ahi zongin ah mawhna hong pelh toto ding uh ahi ve. Hehpihna in puah toto ding. Tuzan hih lai-a hong paite, Pasian hehpihna in hong puah lohna om uh tam? Mi puah lo Pasian hehpihna pen Lai Siangtho in hehpihna bukim a cih pen hi lo ahi aw. Mangpau a kong lah sesena pen i Lai Siangtho ah a kilet dan pen tui kihel tawh kibangsa ka hih man kong lah ahi. I Tedim Lai Siangtho pen hoih mahmah napi in khat veivei pawlkhat a letsia pen bawngnawi tui hel tawh kibang pian zel ahih man, a Mangpau, a Greek, a Hebrew khawng tawh et zel kul e. Lamka lamah bawngnawi zuakte in ah tui hel loh a zuak om in, tui hel loh takpi a zuak zong om hi sei ve. Tui hel loh a zuak tawh, tui hel loh takpi a zuak tawh, tui hel loh takpi muh theih nadinga den a kong lak hi. Pasian hehpihna in Pasian deih lohna bang nate tungah i hong cisak. Pasian hehpihna nang tang pen in mawhna phamawh kei hong cisak ahih leh maw, Pasian hehpihna hi lo. Pasian hehpihna takpi in mawhna tungah i hong cisak e. Rom a lian 5, i hihna bangin mimawh i laitakin a tapa hong pia hi a cipa mah in, Rom a lian 6 a neu 14na maw, tua zong ei pau a tui kihel ahi ve tua pen. Ei pau a tui kihel ci leuleu. Sia Kam Khua Thang pen a dam lai-in kithuah kha leng a ngaihhuai mahmah ding khat hi in ah, kithuah kha man lo. Ahi zong a ka dot nop khat om ahi ve, a dam lai a lap hi leng. Aman a Lai Siangtho leh masak pen, amah ai tam thei kei hi ing in ah, Thuciam Lui hong leh masak pen ah, Piancilna a letna pen ah, a Hebia pau le a Mangpau in zong sim leu cin, tua ahih manin ah pasal in a nu le pa khahkang in ah nusia in a zi beel ding hi ci hi ve. Sia Kam Khua Thang in ah, tua ahih manin ah numei in a nu le pa nusia in a pasal beel ding hi ci hong let kheu ahih ciang a, ka sim kha ka nuihza lua e. A hangin a Hebia pau ah tua ci lo. Pasal in nu le pa nusia zi bel ci ei cianga Hebia pau pena, tua le Mangpau a zong tua mah ci ei cianga eite Dim Lai Siangtho a tua pena bel kipuahta mate. A masa pena ko neu lai-a pena numei in nu le pa nusia in pasal bel ding cih pen ka sim kha ka nuihza lua e. En, Aussie ka tun ciang pawlkhat in parcel hong ci uh e, a zi bel hong ci uh ken phamawh lo, kei Lai Siangtho zui a ci kei ve, no pawl Lai Siangtho zui lo. Kei a evangelical mahmah, Lai Siangtho bulphuh, a biblical hing. Lai Siangtho in pasal in zi le, a nu le pa nusia in zi bel ding hi ci, no Lai Siangtho zui lote kisik un a ci nuam pian kai ve maw. Nuihna ding uh ei gen pak ei. Lai Siangtho zui lo na mu ia. Kua tengin zi bel lo. Kinawhsa takin na kisik vo. Topa kammal khong na udeih banga kai lo ding e maw. Zui ciatciat ding. Sia Mungpi, Sia Thang na pan pah di vo. Rom a lian 6 a neu 14na pena a Mikang pau in om mai thei tua zong, thukham sungah om nawn lo, hehpihna sungah om ta na hih manunah mawhna in no hong uk nawn lo ding hi ci. For sin shall no longer be your master because you are not under the law but under grace. Thukham ah i om lai bel gamtat hoih kul kici le kilawm mate en. A hiang sawltak Paul in thukham sungah om nawn lo, hehpihna sungah om ta na hih man mawhna in nang hong uk nawn lo ding ci e. Zomi sia pawlkhat gen tawh kilamdang mahmah e sawltak Paul gen pen. Pawlkhat in hehpihna sungah i om le ut bangbang a om dan a gente, sawltak Paul in hehpihna sungah omte mawhna in uk lo ding ci. Piangthak takpi le piangthak takpi lo na theih nop uh le maw, mawhna tawh kisai ah hih bang hi. Charles Spurgeon, England te thugen siampa gentehna hong hilh pak ning e. Vok le zawhngeu tawh kibang ci. Lamka lamah pen vok a kizuak ciang lungdam bawl a gawh ding khawng kizuak cianga zute ne le zute ne lo om ina, pawlpite in pen zute ne vok deih lo ahih cianga zute ne lote pen Khristian vok kici se. Zing cianga zong siapan voksang nekpih le Khristian vok ahi ding lamen ni maw. Vok tawh zawhngeu pen maw, piangthak le piangthak lo pen a tukna uh guam le buan lak pen kibang thei hi. Piangthak le piangthak lo a tukna mun uh kibang thei. A guam a buan kibang thei. Ahi hang piangthakte pen zawhngeu tawh kibang. Buan lak a tusak leucin maw zawhngeu. Tu ahih lam a kitheih masiah bel hong om kha dingin, tu ahih lam a kitheih phetphet ang diangkhia dingin bang hong hih dinga leh hong kiliak siang delhdelh ding ahi ve. Zawhngeute kisianthosak dan na mu uh hia? Na mu ngei uh hia? Innsang kil khawng a tu dingun kiliak dakdak se uh hi ve uh. Nituma kiliak thei uh hi ve zawhngeute. Kiliak dakdak un siang takpi mawk mah uh hi ve. Piangthak taktak na hih le maw, mawhna tuk na kitheih ngei le diangkhia ding cina, tua mawhna pan kihahsiang ding na hi ve. Na tuk zonga thokik ding kihahsiang ding na hi ve. Ang piangthak lote maw na en leucin maw, hehpihna khawng paulap ding un a maw, vok banga buan lak a tu le maw, a tuk a kitheih ciang zong nuam hong sa phot ding, tual bual hi thiat phot ding. A lang kilumlet liang ang kipei ding e, nuam sa lua. Nupi pawlkhat Pasian phat nuam sa lua tawh ang kibang pian ta ding e, ta maw. Hong tual bual phot hi thiat ding e. Mawhna sungah va tai le ci zong phamawh a sa lo ding e. A nipi ni ciang peuh a peuh hong kikhamisak mahmah ding lai ve. Piangthak taktak na hih leh, Pasian hehpihna sungah om na hih leh, oh, Topa deih lohna ka pai kha ve leh, Topa hong maisak o, hong silsiang kik o. Piangthak taktak lote bel mawhna sungah hong tualbual hithiat phot ding uh hi. Tua bang i om ta mei sungah, tua bang na mu leh Topan na ngaihsutna khial cei, khel inla kei kiang hong pai kik in hong ci nuam ei aw tuzan. Hehpihna a lang bek na dam sung za tawntung na hih leh, a bukimin za ta cei, kei hehpihna thanem lo a, ka hehpihna in leitung nitum gam a khel thei ka hehpihna in nang nuntakna ciangciang hong khel zo ning ci ei Pasian in. Zomite Pasian hehpihna in a puah hi leng te hi lehang maw, mi gam bel khawng i om kul lo kha mai thei ahi ve. Ei gamah zong Topan thupha hong pia ding a, mi nuai khawng i kun kul nawn lo kha mai thei ahi ve. Ka kah tha bang suak zel ahi ve ken ka ngaihsut ciangin. Malaysia tuni zong siate kiang ka gen, Malaysia i tung ka lungdam. Inn lamah nek ding nei lo tampi hi lai-a Topan nek ding hong pia. Ahi zongin i inn munah Topan thupha hong pia hi leh mi bel ah i om kul lo ding hi a ci a, kei ka khitui a luang ahi ve tuni zong. Pasian hehpihna in a puah minam hi lehang maw, i tu i ta khang a mi i belh kul nawn lo kha ding ahi aw. Mi in ei hong bel ta kha ding ahi aw. Nitum gamte zong a puah pen a dang hi lo. Sen gam sangah thakhat a khangtosak zaw pen Pasian hehpihna mah hi ve. Ahi hang amau hehpihna bukim gen e. A lang bek gen lo. A hihna bang uh a sang hehpihna tan bek gen loin, a hihna bang uh a san khit ciang a puah hehpihna zong gen uh ahih ciangin amau kikhel to ahi ve. Ka pu, Pu Pum Za Kham kici khat om in ah, amah Hatchawbeh Pum Za Kham in, a upa zaw deuhten thei ni uh cin ah, gulpi manpa, gulpi sam manpa ci thei maw, Pa Paute khawng in thei ding, Sia Paute khawng in ah. Sialtal Kawl maw, koi lak maw thei nawn keng. Kawl khat ah sapel a a pai leh pang sa ngim, sa khat hong suak pheng kap. A ihmu na om uh leh na tho vo. Pheng ding. Na tho ta uh hia? A kap leh a sa tuk. Va la dek, a lak dek leh na om lo. Lamdang sa lua, bang dan hi ding ci. Pang kik leuleu, suak kik pheng kap, na tuk, om lo leuleu. A thum vei petpetna ciang a kap tuk leuleu, a vet lem lo, lamdang sa lua, a kiveivei leh a kawl sung khat va tung kha e. Tua kawl sung a tung leh gulpi gol pha mahmah khat in kam na ka zeza in a lei kha zalzal in na valh sawn. A gul in ai cihna hi ve mawte. Aman zong ka sih le ka sih cihna a thau tawh kapin tai cih taka tai in gan go pah e. Sisan tawh kituam pah. Lau lua, bang hang hiam cih leh lawki hun lai ahih cianga, lawki hun lai pen gulpi pen dawi a ngaihsut uh ahi ve mawte. A gulpi pen a kap khit ciang a kiat suk banga lei bang ling hi ci. Amah a si ding kisa, ahi hang si lo. Kha nih khit ciang a gul kapna mun a va pai kik uh leh gulpi gol vianvuan, sakol lu cia a nei khat na lum cia na si. A lu sakol lu cia pha in a deksam sau suk zeuzau in a nakguh pen sial nakguh cia pha hi ci. Nak gol ding dan. Tua gul hong that zawh cianga ka pu Pum Za Kham uh pen gulpi that zo, dawi that zo kihi mawk ahih cianga lawki hun lai lawmpa thupi hong kisa lua ta. A thau tawh thusama a sial leuleu ahi ve. Bang sial hiam cih leh sang hi cia sangpal ka lawh. Min lawh ngam lo. A hun sen ven thangvanlai kekin kia. Zin manglam tualtual nunnuamah ka zuamin sial ing e, ci se ve. Upaten a khiatna thei ding. Dawi hi, a zek om hi cia zong, a min zong ka lawh ngam loh pen. Ka thau tawh ka kap leh kei khe suk in ah, dawimangpa tungah a gualzo ka hi mawk ve leh ci a la phuak e. Ken tua ka pu tangthu ka simkhak ciang, tak khe, Jesu hehpihna hangin ah, na khempeuh ka hih thei a, dawimangpa le mawhna tungah gualzo ding ka hi mawk ve leh ci. Pasian hehpihna na sungah a ten le maw, mawhna le dawimangpa zawhzawh nading Topan hatna hong pia hi. Kha Siangtho pen en kineu muh kha e. Khamite in limtak tua pen hong ngaihsutpih uh hi se ve, khamite hi lel ahi ve. Limtak hong ngaihsutpih uh tua pen a khami tektek kigen ni ahi. Dawi in mi sungah a ten ciang mi gilosak thei cih ki-um ahi ve maw Zomite in. Na um uh hia? Ko khat vei ka pianthak cil uh ah dawi hawlkhia ding ci-in ah, pianthak cil pen dawi hawlkhia ding ci-a, Jesu min in paikhia! Kici suk gawp e. Kiko ziahziah. Ka lawmpa tun Kalate gamah missionary a om in ah, Eric Naulak kici. Eric Naudak ci mawkmawk, Eric Suantak. Ka lawmpa pen amah ko nidanga dawi hawlkhia khawm zel hi na. Sei sumin ci kim zen a kiko zel ka hi ve ua. Tun ka lagam a va pai leh dawi na tam lua mahmah, nisima hawlkhia ding 10 bang om hi ci a, kiko zo nawn lo ven, kawi mai ta in, zei sumin paikhia ci ziau tai ve man, a dawite paikhia e. Kiko zo nawn lo in ci a ka lawmpa gim ngap nawn lo. Ka hawlkhiat khak cil pen uh bang pen khat nu zei sumin i cih leh man ung en gega mawk e ciang zong lau pian i ciah i aw ngaih tektek, zei sumin i ciang a ci lai ciang a i zong lau pian i ciang a. Tun bel a vei na om uh leh den ciang ung mu uh na talang man in zei sumin i ciang leng paikhia lel nin ci. Lau nawn lo, kiko lualua zong kul nawn lo. Lai Siangtho ka sim ngei leh Jesu in dawi a hawlkhia ciah kiko lo ngei mah hi ve. Dawite peuh dai ding a sawl zaw sop in ah. Ko kiangah Elvis Nelal kici khat om in ah, amah Thado Singnuai mi, Pu Thadote. Pu Thadote na mu hia? Om lo maw? Sanggampa Cin Bawi pen amau Kip gen beh in Thado beh in ah. Kei Pau Kipte pen ka pute i ciang, ka nu pute i ciang, Pu Thadote ci in ah. Elvis Nelal pen Pu Thadote Singnuai mi in ah, mi that that khat ahi ve amah. Hong piangthak, a Singnuai mi hihna pan a tawp ciang, amah zong Singnuai mi dangten thah sawm. Ahi hangah a thungetna a zak uh ciang that lo kik uh ahi ve. That nawn lo un ah, suakta taka Pasian thu gensak uh. Khatvei ka biakinn uh hong pai, kem a sam thu hong gen. Mizo gama dawi biate tawh a kithuah khak thu hong gen. Tua dawi biate in ah, nang vangliatna le ko vangliatna kitaiteh ding, kidem ding ci. Aman lah dawi bia cih peuhmah, tua dawi biate in pen amau naungek si khawng tawh, sisan khawng tawh dawi a bia uh ahi ve, tua ciang vanglian mahmah uh ve. Aman lah dawi bia cih peuhmah pen a muh cil ahih ciang a lawh ding dan thei lo. Ut keng ci mawk leh lah gual lel hi ding hi ciang a, a lawh ding dan thei lo in, awle ci suk giap mawk. Ahi ding dan thei lo. A dawi biate in ah, nang hong panin ci kha lai zang uh ahih ciang aman zong, Topa, ken bang hih ding? Hihte ka Lai Siangtho tawh khoih phei ding ing a, na nong sep kei leh nang a zum ding na hi Pasian ci. Nang a zum ding kei hi lo ci in ah. Aman zong a lutung a Lai Siangtho koih in thu a ngetsak leh khat pa pen salua, salua ci kipei kei maw. Khawlsak tau salua, na lua, na lua, na ngong zo ci kei in aman zong, ei, kizat thei tua kei nuam ei ci, a banban ka tat phei ziahziah ci. A banban a kipei pheisak ziahziah lel dan ei ve lawmpa in ah. Kigual zosak maw. Zomite in pen kha gilo, mi sungah a lut ciang mi gilosak thei ki-um mate. Aina khial keng mate. Bang hang Kha Siangtho nang sungah hong teng ciang na nuntak nang siangthosak um lo. Kha gilo mi sungah tengin mi gilosak ahih leh Kha Siangtho nang sungah teng ahih leh nang bang hang siangtho lo? Pasian sang dawimangpa hat zaw maw? Kha Siangtho sang kha gilo hat zaw maw? Kha gilo in mi uk thei leh bang hang nang Kha Siangtho in hong uk lo? Piangthak takpi na hih leh zahzah na siangtho pah kei zong a Topa in hong siangtho toto, siangtho toto sak ding ahi ve. Kha Siangtho nei taktak na hih leh siangtho toto ding na hi ve. Na tuk ciang zong Kha Siangtho mah in hong phong dingin a hehpihna mah vangliatna mah in hong phong dingin kah toto ding na hi ve. Tua hi ve aw, Khristian nuntakna i cih. Hehpihna bukim i cih tua hi ve aw. I hihna bang bek a hong sang hi lo a, hong hehpih lua ahih man i hihna bang a hong nusia lo in a, i hihna sang a hoih zaw hong puahto Pasian hi ve aw. Matthew Parris kici, Africa gama, amah England te hin Pasian um lo hi deh, pai ve kipilsak pian, Pasian umte bang hong koko mai, a laigelhnate ah. Ang ni khat Africa va hawh leh Khristiante hangah Africa mi tampi piangthakin mi nuntakna kikhek va mu ziahziah in a, NGO tuamtuamte in zong mi huh napi in a, NGO te huhte pen hoih suak lo, Khristiante hangah piangthakte pen hoih suakin a nuntakna hong kikhel takpi mawk hong muh ciangah England ah hong kik in a, lai hong gelh in a, Pasian um loh khak a dingin ah ka gelh ding zong ka zum hi, ahi zong a takpi hi. Limtakin hong simsak un. Africa in Pasian kisam hi. Jesu in Africa mi lungtang khel takpi a, mi nuntakna khel takpi, kei Pasian um lo pan ka mit tawh ka va mu hi. Africa in a kisap Pasian hi ci zen e. Ahi hang mi gam a khel Pasian hehpihna in ei hong khel lo mawk hi ve aw. Zomite hong khel lo mawk hi ve aw. Bang hang? En a lang ciangtan bek hehpihna sangin a full, a bukim, full grace sang lo hi ciang a. Tuzan hong kikhawm kha le ka thugen a ngai kha khempeuh hehpihna tawh Pasian thu ei deihna tan bek la lo in ah, a vekin la ni in ah, i hihna banga, tapa taimang ahihna banga sang pan nusia lo a, nuntakna thak pia ahihna pen genta ni ci-in a thang pia nuam ing ei maw. Mi muhdahna, mawhmaisak lohna cih khawng pen gu dawn in ah, en gu dawn in i galte si dingah lamen cih tawh kibang hi ci mipil khat in ah. En gu dawn in i galte si dingah lamen kha. Johan 17 na sim uh leh Topa Jesu in thu ngen in ah, tua ma-a a nungzuite hopih in ah, a thunget ma, note a dingin ah mun bawl dingin ka pai ding hi, mawte. Ka Pa inn ah note a dingin omna ding tampi om hi. Tua khit a cih khit ciangin ah, note sungah inn bawl dingin Kha Siangtho hong pai ding hi ci. Tua a khiatna na thei uh hia? Topa Jesu pen note a dingin mun bawl dingin ka pai ding hi a cih cianga, ei kikhawm hi lehang maw, ei kikhop tawp khit ciang siapate inn ah hawh ding ci leng, kua na ciah masa ding a leh? Sianu ciah masa ding maw? Bang hanga ciah masa ding? Naupangte pheituam khawng a om loh nading a om leh na hah samsam ding, na ta koih ding e maw? Siapa khedap, siapa mawza peuh leng la kha na om ahih leh, room a deng lut dingin na hah dingin niangtui na bawl ding ahi ve maw? Bang hang na bawl ding? Ei teng i tun ciang nuam i sak nading ahi ve maw? I Topa Jesu maw, vantung i tun ciang nuam i sak nadinga ei a ding mun bawl khol dinga na pai hi. Ahi zong Topa Jesu in tua zah khata maw, Pa Pasian le Topa Jesu tawh i om khop cianga amau zong nuam a sak theih nadinga Kha Siangtho in ei zong i sungah tua dana mun bawl dinga hong pai in Pasian deih lohnate a hahkhia semsem ding Kha Siangtho hong pia ci. I Kha Siangtho neih pen tua khawng hi ve aw, Topan a deihna pen. Tua dingin no na zang thei uh tam? Hong to nuam ing. Ka zawhna dingin ah, Lou Lidle kici America te i bawlung coach siam om in, bawlung ka cih ciang tua i dana i pekte hi lo maw, i pek thawhte hi lo, tua America te football te pen khut a len un a taipih chantan deuh e. Thei a tua, Cinbawite pawl tuate a kizang le tan ding uh amau gawng ai cianga. Tuate ding pawl pen Sia Mungpite dan pawl, a bempiante. A nunggual a kua hiamte dante. Tuate pawl ve kizang thei mahmah hi ve. Khuk lian zong a khuk theih phadiak deuh dingte ci ni. Ina. Sawmkhai a pang kha tam thei lo tua pawl ah. Ina. Tua ci kiphuk chanchante maw, tuate i a hilh Lou Lidle kici coach khat om e. Tua panah sang naupang khat nei inah, tua sang naupang pa pen inah nisimah a training sim uh a, a pa tawh pai khawmin, ahi hang a pan pen metman vom bul ahi ve. A pa a mittaw. Na nuih nading uh khat hong gen pak lai leng. Aussie nung pai uh ciang, gam thumna Aussie lam nung tun khak uh leh tuipi tam ahi cianga, tuipi a pai le uh cin pen nungak guak tang phialphial a om tam lua. Ina a cil bang kidak ngam lo liang ahi ve ci ki. En ei lamah tua bang om ngei lo ahi cianga maw, nuam heuhau kei si e aw ci phial om te. Tua pen Brisbane a pawlpi a min bel hong gen kei ning ina. Brisbane a makai pawlkhat a khangnote uh tawh tuipi kiangah kimawl ding a pai ciang a metman vom bul uh se. Pawlpi mite in a mit uh a kiheina lam a theih loh nading. Papi tengin metman vom bul ci se. Na sa lua ing taktak e ta. Ai hang tua ei tangthu gen pen bel metman vom a bulhna hang pen a khua mu lo mittawi maw. Ina. A tapa kimawl en dana mittaw pia hi banga om e. Tua bawlung suih mittaw khat tawh lawmpa en pen video na en kha uh hia? A kianga pen in hilh in a khum ciang bang kiko gei aman mu thei lo a lawmpan hilh thawh maw? Nak ithuai ven. Tua pa zong pen a kimawl pen a pan ngak gige. Ngak gige. Ahi zong amah pen siam lolo ahi ciang a substitute, a substitute pen bang ci ta? A yen maw? A yen. A yen a pangkha, substitute a pangkha in a kimawl masa pawl a pangkha lo. Mi pawlkhat zong Khuado Pawi bawlung sui ding cia Facebook khong Instagram khong suah kei hun a. En amau kimawl ding i sak le amau a yen pawl a na hi ci khong. Ei amau en ding a pai in amau a yen a na tu khiukheu. Na kithawithawi kei in a tawpna minute 2 khong tai theuteu te. Ei lam a kimawl en ding a pai maw? A lawp penpente a yen hi nuam mahmah thei e. Ina amah zong a yen a om kha e. A siam pen hi lo ahi cianga a ti maw? Tua bang na om uh le no kong cih nai lo ahi mawng maisak bo. Ina Monday cianga bawlung sui dingte zong tua bang na om kha ka le ci bang mana. Ina amah zong a yen a om kha den siam lo sansan lo ahi cianga. Ahi hanga ni khat pen a pa hong si, a kimawl va en thei nawn lo. Ciah khuan la a pa va vui hong pai kik. Hong pai kik cianga bang thu hong om hiam cih leh, sia aw, hehpihna tawh tutung tua a pai kik ciang tournament lianpi, kimawlna lianpi na om e maw? America kitaitehna lianpi na om in, a tournament pen gol lua. Ahi hanga man sia aw hehpihna tawh tuni kei a yen hi lo, a kimawl masa pawl ah first 11 ah hong kimawlsak in ci. A siapan muang mel lo, sia aw hehpihna tawh tuni bekbek hong kimawl masasak in la, ka siam tawpin hong kimawl ning in, hoih lo nong sak le ka dam sung kimawl nawn kei ning ci liang. A siapan zong it luai ciang kimawlsak mai. Kimawlsak in a kimawlsak khit cianga siam cih taka siam tuan hi. Zong zawhpih khatna lakpih ahi ve. A siapan lamdang sa lua, khatna lakin kaikhia. Nang bangci, bang hang tuni hong hi ci siamna ci le, sia, ka pa ka kimawl en dinga hong pai gige na thei hia ci. Hi. Metman vom a bulh na thei hia? Hi. Amah mittaw ahi ve. Ka pa tun vantung tung ta in a dam sunga ka kimawl khatvei hong muh pat nading ahih man ka pa dinga kimawl hing ci. Ka pan vantung pan hong en dinga ka dam sung ka kimawl khatvei hong muh pat nading ahih man ka pa dingin ka siam penin kimawl, tua hangin a khatna kila hi ci. ZCA pawlpi mite, vana i Pa in hong en tawntung a, a mit si ngei lo, i mu ngei lo a, mawhna na zawh nading ka hatna hong piak ahi aw. Leitung na nuntak zawh nading ka vang hong piak ahi aw. Ka hehpihna in nang hong sang bek hi lo a, leitung a zong hong puah toto nuam ka hi ci a thang pia hi ve aw. Vantung pan tai in aw, dawimangpa kizosak kei in aw ka ta. Ken hong en gige, ken hong en gige ka hi aw hong ci. Ka theih ngei khat om e. A nu le a pa zan sim kilai thei zel uh. Lamka ka theih ngei khat. A nu le pa zan sim kilai thei zel uh na. A pan a nu vua zel, a nun zong thuk thei zel, a nun zong zu dawn, a pan zong zu dawn. Na hehpih ding uh a kong gen hi lo hi. Thupiang ahih man Pasian phattuam nading om kha leh ci a kong gen ahi aw. A nu le pan zong, a nu le pa kilai zel, amau zong kap kap uh. Zan ciang bangah a vengte un a aw a zak nading a paden pauh lam khong a va kap uh. Tua le vengten delh dingin a nu le pa kho thei ding. Tua ci kap khangto. Naupang cik a lungsim siangtho tak tawh, Pasian aw, hehpihna tawh ka nu le ka pa kilaisak nawn kei in ci. Kilai veve uh ahih ciang Pasian tungah, tua tungah pat khasia. Pasian om na hih leh zong hong awlmawh lo hi ni teh, ken zong hong awlmawh kei ning ci-in a ut bangah nuntakna zang. A nu le pa zong kikhen, a pa'n zi thak nei, a nu'n zong lawm ngaih nei, a nu lawm ngaih khawng tawh om khawm uh. Tua bang nuntakna zang to. Amau zong Pasian awlmawh lo. Nipi sang zong bigina ciang bek kah, a ban kah nawn lo. A lawmte tawh ut banga om. Number 4 hih. Number 4 zong sang zuak kawma ama ding hih. Tua kawma sang kah toto. University BA sina pai. A BA sinna ah ni khat vangsiat huai taka Zu a dawn uh leh a lawmpa a lupna tungah hong si. Amah innsapna a lawmpa ngiat si. Tua a muh ciang a lungsim lawng lua in amah zong amah le amah kithat nuam in ah, a sanggamte kiangah bang hiam na hih kei uh leh kei zong kei le kei kithat ning a cih leh a sanggamte in ah na kithah lawmlawm sang tua takah sang naupangte ading Pasian thu tawh kisai camp bang conference a kisai om va pai in ci. Amah zong lametna dang nei nawn lo hi cianga a lawmpa a inn a si lawmlawm ahi cianga amah zong lakham theih guih theih tawh samsau niapnuap a khat veivei a nu tawh kisuhei in lampi kiang khawng a giah hun om ahi cianga piang thei lai ding ahi cih leh camp va pai lametna zong nei mel lo a kikhel zo dinga zong ki-um nawn lo. A hangin khamtheihna khawlsawm mun lua guk vei sagih vei bang khawlsawm in kha nih khit khawng tuk kikkik ahi cianga nambat 4 kikapkap ahi cianga a khawlsawm hang gimpi a bawtui teh liang khawng khawl zelin guhtang zekpi a khawl zelin ahi hang kha nih zong khan lo hih kik pahpah. Tua camp a va pai leh hoih zo ngei nawn ding kilamen zong hi lo ahi hang sih lawmlawm sang ci a va pai leh Pasian in lawng hong piangthak. A nuntakna hong kikhel lai hoihtak hong sim kik, Pasian thugen hong kizang. Tun na mai uh a ding ahi ve tua pa. Tua ka tangthu gen pen na mai uh a ding pa hi. Tun Pasian in amah bek khel lo, a nu zong khel e. A pa bel si ta. Kei hong khel thei Pasian hehpihna in no zong hong khel thei. A hehpihna in a bat lah om lo a, a puah lah om lo hi. A hehpihna a bukim tel leng, a bukim in sang leng, hong nak puah lua hi aw, ka Zo mipite, Pasian in hong nusia lo hi aw. Vantung pan hong en gige a, ken a kisam khempeuh hong pia ing ci. Leitung na zawh nading hong pia ing. Ka neih Jesu, Lai Siangtho a Jesu bek hi kong piak thei. Tua zah vala manpha leitungah khel la ka thei om tuan kei maw? Tua nei zo dingin Topa'n thupha na vekun hong pia hen.